Berentutubu like rika lo हामबाय तमखाय दं गाहाम दा बिरेन्द्र Ini naik dong maida saka gaham no maida saka sa saka tamai besaka nokro kaisa bari kaisa tamai be mai saka te khrosa sabu kha comment khage dikisa thokana bele kheba ni muisu kothok bele haklo songjabai thabso bosoro pura masaya duksoka o jaga phaimani se thabso bosoro bo chaya aroni borokle pura humi munai sibile bai ang mai chai phainai tongdi do akon tongo tini lang thulia mela mokri phaisoka like dan do hambai monai omi phaide ako ang naising tongo do ang tabung na phaidro ang thulak miyala pura mokri phaimani haino elbo khete je thui tongso sala thuje angke tini ke mokri pheke pias rawai se moklori rine mabai kutuk jau salobo thuya horbo thuya hingke ta mokri phe tongna sai salobo thuya horbo thuya mobile mang thungi hino kutuk jau ani bokra jau ta moi bai maisa nai monai omi Engko Birendra kok sadiba comment khaidiba kya Birendra nini para bro song khamang Birendra anel biho borok kori mang dui jona so nungke sakha do ang sakha ngobai chawo to moi phrai bathai ke wak bahan bai khaklu dara song moi ro phaimani baino chao nin para borok korom sora ni jele ning goro disini korom sora
নতুন বাজারনি বরংনো দিছিনি পুরান বাজার নতুন বাজারনি বরংনো তাই খরচ সাবং খানো মগে সাকমান খাইদে দাও তাই লাইক দেন খাইদি করম সরা নতুন বাজার দিনা পুরান বাজার রং সিসিনি আদিন বরংনো tayo ang matrapit ang kao Jika fano comment khai kare comment khai diba se comment khai kadi saborok botong fano comment khai le bole terpayu se ke manu kan itu amuk terpakai pura di thanda orang na manu ngoto le se di thanda borok rok sila mokoloma puna puran bazar bai puran bazar wan kimi Nungsini ngorogo phaphai dumasara rogo phadi phai birendra nongni korom sorani bo gorjio phai tong bole gorjio korom sorani borok e jagani buri bai kaijak jak tongo tongo nung sisini ba Kisa comment khai di please sabrong kha like dan khai man baga hambai do je like dan khai ne no ani LP ke borok bo kuri ja khair ma sinja pura Birendra nung to masarani do iyang to masarani si gorji osi tonglang tabo nung to masar phai jak to bo para ro phai jak ya salai
Dum sarante boparago duma sara sini barki tongo barki tam mani bo sini barki muktir phayo hatik ke muktir phayo nini komen buji liang le dum sar sin bar kemane nongi jati tongo mando boparago tas muktir pha itu sini muktir pha खरच साबो किसको मन खाई कदी साबो बंख मक्तिर फाइते के बखर किदि कमन खाई देते खरच साबो साबो कमन खाई कदी किसा वीरेंद्र आना क्लियर खाई देनो आनी वीडियो क्लियर खाई देनो केसालाय जाबसा खाई देनो ना गाम खाइनो वीरेंद्र साबो तै मोटा है माने तै मोटा साबो तै मोटा वीरेंद्र जाबसा खाइगो ना आने नेर्सलोदो अबागा माने जाबसा खाइ नगुना लुखा नेरमाया जागा हंगे बपarago तै साबरो तुम किसा कमेंट खाई दे बदो प्लीज कमेंट खाई दे नरबो किसा कमेंट खाई दे तो तै साबरो तुम किसा कमेंट खाई दे
আমার ভাই শ্যামকলাই ওয়াইটি ওই আনি ভাই হ্যালো আনি মনাই সাদি আমার ভাই শ্যামকলাই ওয়াইটি মনাই সাদি गाहाम दा SPU खायोबो कपाल SPU moto mohondo SPU moto mohon hinai do botini ni gusti tote kalai nang bono আমার ভাই সেম কলওয়াই তুই লাইক দান তো আনি ভাই আনি মনাই না হামবাই দো বেলেখেন তেলাম সকানি এলবিও আমার ভাই সেম কলওয়াই তিনা বনলা ang mama si kalayo mata mohon mama kalayo like dan khaman bagai hambai je ana comment khane rang bel lekena hambai te logeri teman bel lekena hambai ba ani bai ni khorang le kecang hambai khorang ke kongre manjai আমার ভাই সেম কলয় nana bele kena hambai DS ano DS tam sako tam logo na tiler khai pari sata mabo sana kai satiro yang kiriti sao na kiriti lasi tutu sana kai sadita tam kirna tam lasi na tam je sana musoman je sena musoman sadi je kata lo untuk kita subscribe di do monai song ko sem kolai nang mai da sakha te kaham kurung da kisa sa thampai mai da sakha di monai DS le biang dan khar thangale DS sem kolai ro biang thangasa Birendra boro thangkla DS le mar rong DS le kisa arabo hambai mano maro bo hambai mano dati simita thito norokni hambai manma bai ha arabo hambai mano dati simita thito norokni hambai mano tam thina sa taburo kondin thuyo haida gobo kaijak yakho sikla boslok rogo sikla chaslok rogo le thiya da kaijaknai borjaknai bosabuti mannai rokai sukung ka 80 yaka 100 yaka 80 amsoro kaise thine bujikada tabur thina sa tabse buine hamari abono buino ko kaham roki sari do buino ham ko tam sane comment hamira khlai ga hangke tam kamong obisabri jangnai joli jangnai hingke na ayu barang thanai ono ko kaham sana nango hambai samang bohok se phatina naisi hiyo hambai no chai deman ba hambai hingke ni na ayuk no bari ribu manse tai kaham tam sanai ningka hamong na bagi sama hambai abo bohok pung na bagi ya hambai buina siba namani sinongamo hamari namani heda DS angno hamya kok no sanai
tabok haha tamo hamya kok sana sanang tabok oro hamya kok rota sadi hamya kok sakena ang jole khe hingkhe nang ayuk barang thana ulo khe diye saidima kaham kok sawai nai asibar nadi hamarin nadi comment no khaijabo de kisa nabo takukrok bukukrok monai song tete song diye ang asibar rok nangya ati live khainai buri naithok rok no asibar no nango ta taboni dino khe boi obisap rijak hongkhe skijor jabono khe ta asibar chi nango tabo khaini din nogo asibar manghai busuk kaham ong saidaman asibar nana cheresta nadi bui kaham hingjaknani comment kaham kaham khlaiui nai buri rok ni asibar nakhangkhe busuk kaham saidaman maita chakha diye sagate kaham kwrung da kasuk je kok hamya khanai manya hingkhe tamoni chwla bai kaijakba sadu khai no tongna chabla bui kaijakmani chela onko kok sitra bui bai kok sitra jekono hingjak pono joliya khe tongna bagui de kaijakba bui bai comment sitra khaijakna bagui de kaijakmani kaya songchar khanani bagui je amo siri sitini siming no mahakhe raida boi phaijakmani ma kaijakmani rok mabo saidaman amo bui bai kok sitra hingjak tong hinda kaijakba diye sile tamo kok saito kaijakjakno hingkhe kok sitra da masaba borok rok kundi no. Kaijak buri bo sitra kaijak ye buri bo sitra joto second hand ang kok hamya no sanai buri sitra bai no kaijaknai testo asukhe tamo kok sa buji malayani kok
ang tao sokaido isa bijing thangkata Askero riksarok phaiga prohat tuma ungba bai mukri lai halai mali ha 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 mukri phangjagiyo ang serai basakado aba baise tini mukri phaya tini kisa mukri phaya jarki tongmasa maida sakha ani bukra eske imangse nugui tongkhabo ang magnugia tini ke thuya mukri phailiya thaisingmo mukri je phaima phaiga tei phailiya tui rok nugui tongo ang thu thujaya tini salbo thujaya bagani kisa biyang tongmani bai sikon tripura ta khai tong boboy ai tongo koi nangkhe ta khai tong angkoto kisa angko thangkata bijing thangkata kisa oba nang phaimaliya nakadido umi monai maisa khada tamui bai maisa kha amsudaran naising tongmani baga hamaido monai umi live malik kari phano norok haino tongma bagui sikon tripura tamui maisa khala koi SK Tiprasa ang imang nugiado thujakya tini ang thuliya sakhabai khaklumui bai nongkhai angkhe mui pharai bathai bai taio ani da angko dara song mui rohmani mangso mui wak bahan bai khaklu mui o duita no khorok ni chadra masang ni chadra badu 2-3 mui songna selijago ang ekta mui bai no chao angko horo hingke bangma mui songna selibata phungke nosto rok phano thangmo hinui hingke phungo hingke 2ta rok songota mui rok songota mui SK Tripura sale biyang thangkasa sikon nongpora thangkala koi like rok rodiba sikon umi kumui lai bufru thangkabai ni kumui khe bufru thangka thangnai shukrobar o thangmani shukrobar phaikhe ek sapta naikha botaise phaina je kasoka mane suti mankha hingke phainai tataisa bini rogi rok hamyang tongkha bagene ha mone SK miapur lang thukado kintu ang dela haike thudo LB yangke on yangke thuja gago tala waisa pura thangpura bo baisangor thangpura bo yangke LB tong khlaija pura gana beraja yangke pura hopung lang ayo sisao yangke suisa borok thangta umi manaisa kumui boro tongba ni kumui khe ingko tongo julai bari yang sabrung thanai phaising julai bari o tong prohat biyang thangsa prohat rok phai thangba kabale rik jagrok phai thangba rik jagrok maklo tamong kharok hino phai thangba kabale rik jagrok SK laijak prohat rok biyang kumakasa har ham bai hine ekbar rok phai thangbaika tini kwchang gono bai borok kwchang fancy anarle fan sarokjak o jaga khe ama lumjak kisa bwsak bisingo sorry mane tamhine luma hayongo hinane borok fan off khai rikha kolom manse emia bwtai bo marke kolom soka tini tokhono kisa sal thanda prohat o ma tabuk se phaio ble bai nong thaisingo biyang kumai tongsa ang thaisingo khe kisa bijing thangka phaimaliya angke umi monai tamjago wati de phaijak kisa phai thangbai phai thaka
माने आंखाय गोजां जागौब्ले दिनै हाहा आंहासो गोजां दिनै फेन्डि मानसि दंजावो प्रहात तामसाका आंले कलम मयसि दङ कलमो दिनै वातिले किसा किसा फायथाकादा bukan kolomo prohat like khadanin bai no prohat SK ke biang kamai thangkasa SK ti prasa biang thangkamanai prohat monale tamai maisa kha prohat boro kitu prohat monai tamai maisukho ang yang masri tungdo ane de amma ani khumbu phambo pariang to ha ang la chikha ke bose kesang jagya nina yang kesang khana dolayo ini yang gumutio hingga kisah kolomo prohat bo gumuti sekalai belana gumuti dekalai na saur kalai kisah salai prohat nini district tini hepon kisah le thanda asa kesangnya ta prohat bai bokhe waino desni se ongna oino desni se ongna haini bagai kesang jago bo dolai ni hingga bayang prohat tamo bai nini net slow da ani yang kisah net slow tongo nogo hingga ang bagai no rabar bagana thang no gya da rabar bagana thang je video upload khlayo umi monai ha monai ka bo kisah ko singka ba dolai ayang kisah silong bai gana ono keta silong na abahawara kisah faigana da SK ro ke biang thanga sa sikon dog SK ro biang thang pe ko comment khlale tai tonga ro bo comment khaidi ta sadi bai akon da saya prohar bai haino ongna haino tamo kok saya bo sabo manai sabo kok saya SKT prasa tongo bai kita mo comment khaya sa nin bai khana no koma jagi tongman no keta bahro kiti manghe angani mo maktri phaisa ani talani bai tai sabo ongnai abonta angko kok saya tam ke nangke saiman sa botongo hene manayomi prohatam saka pa bai umi se mat dance khayuble bom acting ringo mar ke umi monai beribo cute tongo kisa dance borungo acting rungo bo naidi bin video rong naidi do like do comment do khai debo na SKT prasa bai puila ba kisa lasi tongkha ha tam lasi na tongso umi riba poroha diba prohar ha mat no ang siyo bai bono ang se phaidi hino hangke nung SKT prasa ka bojagani SKT prasa
Bai nung pura taske mosaoble gubuino hina gumi manai saka hambai hina Eske pasa ha bai hina nara sisini laisa biang te kok sale nara naka eske ti prasa ka bojaga ni kisa sagale nin bai no gas ke ti prasa le umi monai se jur jur kheringi ma to na ani elbio Prahat manai tam saka bai umi nini acting le matong pini acting matong pura nai thogo umi monai le mosango pura khapisugo eske ti prasa ang bisram gons ni se bai akon bisal hi aboy hello ko koi gamdo gam krung ditong angko monai bisal gam krung ditong koi tipra kok bisa sini doang koi rokinoi umi monai saka kubi de prohat hina kubi no angko umi monai angko nono ta ani monai se thik ke nai thok jak nono pa pura buri nai thok hin satiro bisal monai saka gamya ang boy hingke tanglang tamarok lang Prahan monai tam sa kubi ta bai umi hina kubi no bapuri nai thok pura cute nang tongo ani bosena se ma phone na baisa se kana Somi maya ni bagi phone malia ban wasi pura phai pura eske ti prasa jor khaya bole bai ang no phayo umi mone se da mini da bai pura mokhang ro poriskar kuchung khe nai thogun satiro umi mone sathe hambai prahat bisal koi tam saka ang tabo Bangladesh border ro se aboy Bangladesh border bo jaga go Raisabari na ijang Simna na ijang Sabrum Prohar nung ko bisal monai no da sini nung jodi bini ko tamo kamong magrum kami sabrum area klai sini yang tisi mathang paikana bleke tamni thangmani ora bisal koi bisal umi tam saka on tamni thamani bisal manai bisal health camp ni bagai phaimani se boy gam kokse abole ta hamyang nai ba nang to kaisa samung gam se khlai tongo bosuk mane abono hamya hiya pura kaham no nini bagai to nang ta sak samung gam khai tongo tani hamyang nai ba prohar mone saka uloke no kumai bai umini mosamung rok phunoke kumai bodap sake lengai thangno thangkai thangtong phuma phonok nai osi phapro kai kisa bijing thang bo sori hamya nogoro pura ke nogoro ra phai urna ka bagai ni phono ya to guys kati prasa bo power dot fulisi kuchung khayo makhang bai ha umi muna saka ha kama muna kapra hade saka sinio bai dara bisal sapor khaidi bana basu basa makhang klai tang eske te prasa ha mune bisal muna saka yang kok warjak ma thine ka yang kok warjak opa tama kisa bolong hai dama para umi mone saka atile ungyata prohar ha bisal bolak saka prohat nong boro tabok sadi hine prohat saka atino ongnai bai umi
proha nungta boro sadi hino bisal monai sao bisal monai haike tairok bo kisa amo haike bo haike samung khlai ke tei bo kahamang nai ta pohor no kaisa nukha tei tabuk bisal monai no kaisa nukha da pohor no kaisa nukha bisal monai kaisa nukha amo hai samung tamani bo haike tairok bo kisa amo haike samung khlai ke janai hingke sama tam saka sama dewa hai ani friend buri naithok tamo moi bai jakha ang nono hamjago ang mai jakha angko bai moi phrai bathai bai hingke tei wak bahan khaklo hingke hambai ningano hamjakma bagoi bisal monai saka net bo kwrui current bo kwrui kosto suka bufuru thangmani jar nong bisal mona bisal koi bisal nong bufuru thangmani nong onek ashirwad mannai nong asuk samung gamkhai mane nini life bo success ongnai omo monai saka bai ano joli jaknai hingke ha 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 joliya ani monai sauta pa ko ta mukamo blog khainani bisingo umi de pura buri naithok je live khainani bisingo nong ekbar live khaijak hini sauta ba pura buri naithok bo umi mukhang rok chung mong tongo hinso ngo bisal monai tam saka 3 day ongkha abai hingke bufuru phainai no prohat dewarma tamsaka dara ang dol rok bai rasta o asuk laijak ta borok game thunglai tongo hingke umi monai saka asuklai naithok ya ta bai naithogo tam naithok nasa fufuru buri naithok je prohadeno nongkhe tabuk tam khaisa dara bishal bo tabuk saitong bole bo Bangladesh border o se hinai askati prasa kung sukha aniti nila ha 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 bisal blog so khana bag khainai aboi khana kainini samung painai phlai yang hingke bisal vlog prohat monai nong parao da hino prohat dewa tam saka hino onko bisal koi bisal no prohar bai sisini lai malai jak de bisal monai joto silnai no ta bole amo pole bisal monai no nogjak samo sang koilasa digini borok sinamole hintong tiro boko samani das pahini tongo bisal monai na ang khana gorjiti khai taiban dal thangna gorjiti khe taiban dal yang kalabon titi thampai no kalabon tula moroti khe bisal prohat saka parao no dara hingke bobai malai mano bobai bisal bai borok no kakra bonti bo thangmana le askati rasa bai kumui khe tamo khai ani kumui kisa sikon mikon job rok khlaijak bisal blog saka aboi tula moroti khe thangpai di sini nok bo lama gana rok hingke nongbai malai mangkha mota sini khe kisa bising montri para se sini khe umi monai saka bisal blog saka khana malai di hingke prohat monai bisal monai bai malai di prohat nor agi bo malai jak da bisal monai prohat bai angse malai na musungkha bisal onko bai bisal monai bai nogo phaike se malai phaise na umi monai saka bisal saka askati prasaka tamo department bai TSR bisal blog saka kalaboni borok ano sinio abai kalabon mathai ko khalai khana kado kalabon no nong phaijak no koibar sini rosmin phayako na nong gorji ruthai sarosmin phayako kalabon koibar phaikana prohat monai se malai nai dara no nokhe kolo khlailai malai lai dita photo rok bujagai narikdi bisal bai askati prasa kaham no bai nongkhe tam khlaisa askati prasa monai
prohot tamsaka dara bisal nung kakra bono faina de botong gote singkai kakra bono to thangno ba bisal blok saka manai kalabon kwbangma thangka ang abo saimaya hingke ba kalabono thangmani video rok de tong neng kalabono phaimani video rok de tong bisal manai umi tamsaka on hene skete prasa khaya bai nengka khayona kisilo kisu khayona porida tongno skete prasa tabo sini ruthai sorarok no paphaiga ongka bisal manai musulman saka sujono dia hini dia sarkhayo bo ana dharmani dara khaijak abai kalaboni da sujono dia bo bojago ko boni posting kita bo sujono dia ang sungine gana ketal da bo ketal dia sanman manda bisal manai saka thangya ko anoi boy thangya ko boy phaidi waisasuk mane o jagarago mosasuk rong hangkang sana sinayanggo hingke duma sorani bepar hingke ang thangya kai unglak do ang jepor nogo thang apurang nono ring honnai ta hingke ani ayanggo borok no sahorre borok asuk ungkoya borok lasi jago kiri jago sungnani ang hingke nogo thangkang ke borok ko ma sini duma sara ani para borok ko ma kalaijak si bisna pok bisna kalaijak haino ta yang yagro mese masutero na makironai ga sikla rok se ma hayang tong goba buri banai thokse amtoro nang thangkaise nono maring hojine eskati prasa ihi pori bai khabai gata musa khlai tong tina ta eskati prasa ba saya ta business rok phono khlai tong khana ga prohatam saka tara bisa jodi ang nono nukhe kok sungnai ta ang kok sungde bisal manai bai ami manai bisal hingke ketal nombo ketal nona bo jaga bini posting ta buk bisal an logini bu ketal no bele bo jaga bang habini sujono tia kalaboni sujono tia angka prohar bisal manai tamsaka prohar manai joto baino kok sadita lasidi abono ta borok tamo lasina ba kotor chikon joto bai kok nukhang lai age lasio ta lasile kisa eskete prasa ulo sawono bai ang tamkhai jab khlai tong khata no mane prohar derma kok sanai dara lasia umi saka on ne umi manai tam sale kono phano kok sadine wa bisal vlogs skti prasana bo ang sini bo skti prasana bo sinjale na ang bai bisal vlogs ang saka agio hingke ambasawo bini posting tabo ke borobangka bini kalabon sino para ando gini no sumine ne skti prasa haidi ba bisal ne umi saka saitong bole bai kaham datong saka te umi monai buri kaham ti bisal mana saka ang borok bai tori tongya ang joto bai no firisi agona aba hai sam khaine rakon dena borok tori tongya bele bisal manai saimano nang bahai jai firida na firiada ama hai samung tangnani haino borok hamya rok da ma hai samung rok khlaiman nang je khlai tongnai samung borok isa kaham borok suja sorol mane sojo dorjo tongnai ama hai borok no nang hai ke samung tangai manta haino borok da ma hai samung tangai manba borok kotor rok tangai manba umi mane tamsaka kaham no bai ang hingke nang tabo prosa para thangmanin phaikada
Prahat tamsaka dara bishal bo boino marke help khayo nana mutai rok hamari rui dara nong belai borok kaham bo borok kaham na hamari mane bo bo bosuk na di bo jaga hamya hin o jaga no thango bo jesu hajar bono bo bosuk kosto ke thangui tang nai de bo onek bini life success nang thanai bo tao se bo bumung kotoma sajagoi tong ha hingke tei tam sanai se tao se bo no boi bosuk hamjagoi tong nokoi ne pohor no je ke boi hamjago bono nokke bosuk boi hamjak pohor no pohor debar mano tam hai ta baba ko bisal no bahai ke no boi joto no hamjago bori bura jokra rok je nuk nai rok ta prahatang mone saka phaika ang bai buhur phaika sa prahatang saka dara bisal nong sangklu bai malai jak no o sangklu mo sanai da buri ngori rok somoi buri rok ni somoi mo sanai chala sarai da eskati prasa okay good bisal anibo NGO tongo kaham ko bisal bulak social saka eskati prasa nini bo mota moti saimano ang nokha nono nang bisramgons hospital klai tongfuru ang nono nai phaijak bat nang ano care khayata haise nang haike se bono thangai naijak eskati prasano tamungo care khailia sa eskati prasake prahat tamsaka angbo dara pohot no sasago bono belai khebui subao borok hamje pohot bo borok thanda tongo borok suda ke mohai samung tangnani haino hamje kutung borok rok tangai maya bele kesan boi jadre jar hinja kono soijo ke tangnai borok suja soralo no ta khlaimana mai samung rok bisal borok saka prohat hambai hine eskati prasa ati engkha ba bisal nong tamo kok saya sa eskati prasa tamango hospital kelai khasa pro ati engkha ba bisal nong tamo kok saya sa eskati prasa tamango hospital kelai khasa umi manai bo comment khai kisa tongo bai hin eskati prasa anglumo bai afro abak nono sinita bo thangai nai khana bisal hingke nang afro bono nodi nokha sisini kano manai tam saka manai sa bisal vlogs manai tam saka ang jesuk mansa borok no nayo SK ni bagui bo ang nurse no sai phaika DNS silent didi tei vitamin kaham kisa didi hine hambai nana hingke afro bo saimaya na ta lumjak singke ba ko SK le ta saima laika hingke sini laikana hingke SK ti prasa nang bisana sisini de mankani no rapor thangjai na saida mankha SK ti prasa prohatam saka dara pohot ni kok sama bo ek no kaham maya gnang si dara pohot le kaham no bisal vlogs tong saka nang saimaya phano motai rok saimano ta abono ta motai rok saimano bo saimaya phano kuno ni motai rok saimana to sung tam samung khlai ya buino gyawle buino khogoi khlaio motai rok le nugui nei go khlai tongo joma khi toni ro
Kakak mana saka ang pas kete saka ang nugya bai nung tu lumjak singke ba nugya nata borok bokong ma thangkana phurun ke ba bisal vlogs mana saka es kete prasa nung sia phano kokore ang jotona kaham nayo ta bosai mana nang ya moterok saimang khayong bisal manai जों जे सामं खालायमाना बयबो गाहाम साजोब दंनाया जों मोताइरक निथानि मोताइरक निथानि इंगना बागैसे गाहाम नोगजोंना बागैसे मा खालायो जों दा आजके फरासा ओके थैंक्स बिशाल होनो गाहाम कक बा एसके रावल थाङै इंगो लायजा नायजा बिशाल go umi mana saka bisal belai ke asibar manai no hamari manai ini hamari blab manai bisal nah ini tuh mama bagai yang guriu tesis khana guri nai ti buite hingke sakiri rok job rok tu khamung pora paijak borok bo tu yang paite nai te social worker khlai tong bo yang sini borok rok no to ke bosa hamya bosaka hamya tang bosaka tamung khlaijak tong bosaka bisna khlaijak tong amno nai ne bosaka hospital khlaijak tong trong ru to bo thang jao thank you rao nungya thank you rao nungya bat nung bote masana bo nung boso badi amo hakina jao amnata mana tang roko Prahan I love you Dara Vishal हिंदी एक बार सांग हाय हेलो एक बार कैसे हो इसके तीपर सभी अंक माखासे बिसल मानसे का बॉय आंबो जॉब खायोब्ले नों सिया खोदे तामा जॉब खायनो आं सिया को गाहाम कक्सिबले खेबा selabo naithok love you to Prahan manain chate sana ya ekbar sama tamsa ठीक हूँ हमें बनाए मिशन ब्लॉग्स स्पेशल नर्स खायो भाई एनएस kaham ko sible abar sama khana kha liya ha kha liya imdara kaham ko sible job ro bukhlai yang bukhlai pasila bo kahama tei akol bo kahama buri rok je buri nong bai kaijang na bole kopal kahama ne ke kaijak samaya ta sikla hai ke ma tong je kaijang na bole buri le kopal kaham se ओके से हो मैं ठीक हूँ उमी तेरा विशाल ब्लॉग समका आईजीएम हॉस्पिटल फाइदे मालाय बनो द जे कुनो समय माने आनी प्रॉब्लम तो हांके आंनो सानाय दो एसकते प्रसेस का आं बचोबा वो विशाल बाट ऑनलाइन फाया नुक जागिया ता आनी एनजीओ तो काहाम कक्से बिसा को एसके नंगो अमाहाके सामु खलायना नांगो एक बार सांगमा क्या सब्जी बनाया वे इसको हिंदी से नहीं पता वो विशाल ब्लॉग तमसा काजया खुबाई मोनाय न सकंकायने अकन अमी तमसका तम रहरो मुखे आपका फेस दिखा दो हाँ देखो बुफ्रो कायसे kaham kok nung je nono je buri mana borla bole kepal kamang na kisa buri ro kaham nai na di selabo masang bola bisal manai ba engke bersama tangka umi mulai ha kisa bisal selabo kaham beli selabo nai tangka buri bo kaham kisa nai na di da umi mulai ba haina ser buri bo nai buri bo kaham babu kisa sela kaham ro mangke ham nai बिसल सका आनी कोई न सकang kai grana aboy joto no invite khaine do ano bodi invite khaine ba nung jodi nini koi no kai po invite kang du masara sakang ma thangna erpore nini para ma phine ta
Faya na phurka ang jekhe bana. Nini kaini pandawa. Beri kaham nai ladi nong sikai nini bahanong no basala kaham nai kai di bujine ja borok nai yai. Umi ang sitrase umi tamsaka ang sitrase ha. Sitre ya nai thoku umko bisal manai bon nai thoku sala kahama se mane ani manai rok khana ang khe kisa nai thoku nai thama sao to baba sarong no bahai ke masao bisal manai bo sala bo kahama te bini tam hinai samung bo nai thokma akol bo kahama tam sanaisa jotono pura kisa buri se kaham nai na de buri bo nong hai ke sorol suja nai na de bisal manai bisal koi bisal buri bo nai thong nai ladi buri kya nong hai ke sorol suja tong nai nong hai nang nai jamon ki nong ba mili ne jan manai nai nong nini buri bo bisal nisaka ani boy kuroi omoni bagoi jotono ani boy hine wan sogo apno wan sogdi boy ringdi nong je baba kisungna respect ro boy ringo bai ringo obo haikini nono bo ani bipyong haike respect ro mane wan sogo khawo je bro mana boy ringkha mane respect ro kok sangko bono ang ani nijini borok haike ani nijini bipyong asal hai matong jaga ang bo nana bisal pula saka ani koini bagoi sola already naijakse bo jagani ponini koini bagoi sola khe ekbar sangma nine like na thank you ekbar sangma umi monai ni bagoi bo kisa sola kahama naitok de bisal tai ani busai no busai tongo ta borong dolong no khon kisa kaham nai di hin angka ani dolong kisa sajaya ko sala no bole sakai no hamjagi thangnai umi no le hani somikuri ne bagi saimai to ha amase umi monai ba boyang tike contact ne saimai ata ang jebore lb phaya pro bo phaya somi mote hangke somi mote malai lai hangke boyang tike contact nai umi monai nong bai bisal blog tang saka ani para bo kuru abo ani papa bo kuru abo ma ang ani ko simino kokore jotono borong muni sor ongoi jormo ongoi phaikai ma thangnai jotobo omor lagi phaya singjaro keba sagang keba ul nini papa kure hine pana asam bakha dukhuro tana di mama nina bo jotoni bo hau pura kuri kore jotobo saja ha sungsano yakare ma thangnai amase phaipuri se bosegang bo ul hindong thangpurla kore bisa manase korbok ni selasi tamo khaisela korbok ni sela masana korbok beragi dukoni masana buri nai dihini saitongo arabo omit bisal blog nongso oi boy nong sia de umi sela oi boy nong sia de umi ni sela ha ehe biri sela tongo da tabo bole kuri hini sabla sabong kha kisa sagala bisal monai umi ni sela nurse khayo boy haida ha hanmo jome kaham gok se bele nurse khaike bisal manse SKT prasase haida bobo da nurse khla kaham kok se belasa keba ali sisi hangke tini se jato kisa saimano bisal umi ha kaham no hamjak di kaham ke hamjak lai di buji lai di kaisan bukhana kaisa mane bobo hai umi ni bukhawa bobo hai bisa SK ni bobo hai saiman lai di hai da nangla kisa baket saiman asuk bisal nangke angle nurse khayo huneke ani koini
बसायसि अ अ अ अ अ द द ओंखायनो एसकेटिफ्रा साबै उमि हामजालायनो बाहायखि साइमान बोसाय होनो नार्स खाय होनो केनेन बोसा क काहाम कक्से बोले नार्स खायनोबा बुफ्रु कायने निनि ककयनो निनि कयनो बायफु कायनो बिसाल एसकेबे उमि हामजालायदो काहामके मोसांलायब्ले नर खरंनो आमसाया आनसेला करेन छाती उमि मोनाले आनो पांडितिरो बिशाल सागा उमि बाय एसकेति प्रसा हा हा बाय उमि हा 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 बा बिशाल आं जतनि डिटेल्स सिवफोर मारुंखाले आं तिनिसे साइमानो बिशाल मनाय आनि जदे आनि एल बियो फाया हिंके आं साइमाया मं उमि हे हिंके आनि बसायनो जालक खामं बिन बा किसालानाय दि हेने बसे वाना जैतो माइसिप्रो सावनो नायसिना जतनि गार्लफ्रेंड दङ हेने बिशाल मनायसे साइरेसे बिशाल मनायसाका कलेज कमप्लिट अंखे कायनेबो द कलेज कमप्लिट अंनानै आरो कय बसर दंखो निनि तेनि निनि ककयनि बिशाल मनायसा उमि मनायसाका आमतुया बाय एसकेतिप्रसा नों बाहायके बिशाल साइमाया हिंके तब साइमानासा बिशाले नायदि दाम सानायबो किसा आमते जागारको बिने इंको दंगो नलेज दंगो बो नलेज करिबे दाहायके अंको जतो सामं खाय दंबो किसा माने बरंनिबो बुखा बिसिंगो दंगोना साकाव सिजेयापना बुखा बिसिंले उमि मनायनि बुखावबो दंखना किसाले हिंके एसकेति प्रसा मनायनि अरबो दंखना अबाङैना बिशाल मनायके साइमानो ता बरंनि जेनम नानायना नों बाबुयनि नुखुंगसे दांगा फोनांनाय हा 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 आं दा हायनो खामो दा दाङा फोनांजा खामो दा आंखे उमि मोननायना बुरिनाय थोकसा कैसे सलाका हामदों नानि हिने जे हिंके बै हामजालायदोंमोन आं दा साइमाया हिंकेबा नरकनि मोसांगो खापिउ बिशाल मोनसे आनो सब सायासा सब काहामसा आं सियोबो सब सायासा सब काहामसा आं सियोबो सियो आवना नलेज दं आमतरा गसे मा तिनि सिकिसा वैसे खुलुगै सासियो उमि बे एसके हेने abon mia furu borok duijon no phaijao ta aparo norokoni kisa ayokolo ke hamjaklai ma thangtung hamjaklai ma kaijak thangdo umi monai bai SK Tiprasa tai kaijakoi pai bo nukhung rok pura naithotok chung sasake norok koni jebabo khe naithok omo haike norok nukhung rok bo naithogoi thangtung norok ni light bo kisa chung sasang thong naithok bo naithok khayada musangka norok ni couples bra mosangjak naithokjak tai nangya tasa sidi bai tinse pura khulugui saimansi hinge batai bukhok se thakliya ni sana musongmani tini se saimansi hinge ba hamo se kun dina SK Tiprasa ne oro po phaya ne LBO umi monai tui phayota ona kaham ko ungka umi monai norok na aseba norok ni panda puro invite khlai di jeske pano phaine bisal goto jongbai bisram gons to bise hasil yaplay yang tui thangmano ayang mono thangma ayang dolai thangma pano yang ko bisram gons phaine bisal manai saka ano bo kaisa kaham sanai tongo hamjaknai tongo nono hamjago nono benin bo kisa girlfriend rok tongkhana bisal ni bo kisa sagadi bisal koi bisal nini bo girlfriend rok kisa nini blog rogo phonok di aisu girlfriend rok bere man rok phonok di SK Tiprasa hambai bai hino
Vishal blog sa Vishal amo haike no kaham krungke tongdi God bless you eskiti prasa Vishal blog sa Vishal tamsaka bairingu hingke 4 lakh ta sadi joto soti kok no sadi tamake umi munala anjela krei hai krei na sa hamjana hin saitong tibla umile 4 lakh manja kata bole tinile Vishal bai sairi jabai Kang tik tik no songoi tong hata kiri na hinenai haike angbo omino ani dol omino sairi khangge babo ta pura kapalsa khongbala tini Vishal ane LBO phaya hingke angba pura SKT pura sawisi romai tilangjak phaika mungbla besapla Vishal incho amo haike no kaham bai abnota amte aba inte Vishal hakam boy ang sake kebo bilip khaya ble omni bagai sana musungya Vishal blog sa hambai asken tamo sadi ba kisani ni girlfriend rok nu kokbo ke sadi ni girlfriend bo already thik ungjakte Vishal monai umi haike da bandi saitong hanai ang bo bai kok samani balogya kho bai balogya khoda bahai ke Vishal monai ke tam ke saiman borok duijon amo haike hinina papa Vishal nole wanai thangkang Vishal blog sa boy nini channel kesri jakhamong SK bai kopal sakhamang pura nungsana basiro phaisibla Vishal nungsana tini banjiri phaisi haike ani bose buja khamung ble thike no bang asak sari to mane kosto ke nungda haike buini kasaro hai tong hine buja khamung ble ochi thas ke nang tesa se kam kri da hine na oi mane se ang bo bai khais ang bo bai hai guys ang bo hai kai sanai bai bahai ke sanai ba ese pasa ha mone umi mone saka amti kok phatsa saimaya ble bai abonota kokore lasia da hayada hainda saiman ba eskati plasa ati khaya ang mane nini hamjangmani kasara sa haike engko khlai payo mane gondogol khlai payo hingke tam khlai tong nasa nanga protei joli wan ble tabuk to kuno khlai ani ba kese amo hai khaya hini sauke aporle thikke joli mane somai ble khlai pono khibinai ta Vishal blog tamsaka boy ani ji app tabuk phana kari to tango hingke onek hat ungjak bakha amoni bagai nana boy hine masaka tabuk hai mane kokore khata GF khalai de kaijana nani ne ma phono goi love marriage de kaijana na arrange marriage kaijana Vishal nong omi mone tamsaka nono sana ne hinai no nini LB te phaika ble bai do kokore mane bolo kaham ke hamjak lai de monai umi bri kaham tai SK monai kaham ke hamjak de umi monai no kisa cat khaide kaham ke joto digi cat khaide te ta joli dita umi monai no sinor khorni bere tong phaide hingke umi monai SK bai SK ni to Bisram Gons hingke ba gana se bisi hasalia SKT prasala lo ditra hambai do Vishal monai saka 2018 ni simi tabuk phana single tongko kebo bilip khaya bai akon bojagani buri rok bai nongkha mo hak khlai jakasa Vishal buri nai thangmana nang buri kaham kokori tawana de ase buri nai tho cute sa ke borok ham ke manai no nang haike khairokma ganang maya ganang khairokma ganang buri mannai SK te umi haike mosangri mannai
nungbo eske je babake umi no manma hai umi monai no manma hai umi je babake eske no manma hai nungba ma haike no buri mannai neno kosol ke mannai mane khairangma ganang bokha gahamaya ganang naithok nai bisal mane damsaka je borok no joli tong bokhawai no sairi di bokhawo ta toni di abono ta bokhawo je kokton bokha phalke khana naipla mane buino masawo angbo jekono dukhurok nangkhankhe buino masawo ani dolong na serma khayo bisal Nepali buri aboi o kokor Nepali buri rok no chini buri sinai ladi Tripura buri nai ladi bisal Tripura buri nai nadi pura nang haike Bono sekang no sairi di anglai mahai kuma khlaio Enak sadini mahai ro soijong nai da yang mathango amtara ke basa borok risiti tongna bele no yang thangbai nai horcha rokhoni ro mathunai hingke mahai borok kaham nai lete bisal naithogo hingke buri bo kaham mannai ta bai mannai ta bole bachela bo naithok akol bo kaham maya bo ganang bokha bo kaham khairangma bo ganang hingke na umi bo buri bo naithok buri bo koinene ongtongo tai tuilulu ongtongo hingke bo waisa eske no bo manui rekha ta kisa handsome ke tei naithok bere tongphai di monai umi bai monai eske norok khorok ni bere tongphai di sinogo ang sidra se bai hino sidraya nang nugui tongo chongbo naithok da sidra da no ase sidra hini sana nangya bui angse naithokjagui tongo hingke chwla rok teibo naithokjak khana bele eske to teibo naithokjak kana o jaga o ang hot phanangui rekha moja wngkhang bula naithok ya amo kuno important ya bukha se kaham nango amo important thik no saka haibono naibo naithok bukha bo kaham ke teibo chawo ta hingke naithokgui sidra bukha sidra correct sidra hingke bo hamliya ta hingke nini bisalni bagui hingke buri bo naithok nango ta umi ni bagui umi monai ni bagui je baba khe naithok je baba khe chwla naithok nang amo haike nini bagui buri naithok nango ongko umi monai tam saka naithokjak ya o kebo ano toro kebo naithokjak pono eskele naithokjak khana bole monai umi eske tipras tamsak au bai norokoni sapur khaito norokoni sinaro bere tongphai de eske pano umi monai ingo puro phaidi January o phaidi sinaro hangrai puro ke umi monai tamsa anilai bukha sidra se bai haikero ta sadi monai umi tam bukha sidra nang bakhe ang comment o khlaioi saimaya diba bujiya diba nang buchugani LBO phapai saisung lokhono phai comment o khai tongphai jau khairok susu khe busungmaya nang anono umi monai sa phainai bai phai do bisal monai tamta boy kumile boro posting nini kumine ijang sabrum thane posting Jolaibari sinale Jolaibari o 9 battalion na 7 battalion tongbole o jaga o 9 battalion songkhana ora nang sinang saimannai Jolaibari rok nang to yang guri maniba Jolaibari yang ongkolai thango tam hingkamo Dononji Pargana bongni kem Dononji Pargana o gas ke tipra umi monai tamsaka kubui no bai kubuya nang bai comment khairok saimano ang gundi se bai ha nang baga haino gundi ongota song baka gundi ongya ta nang baka hamjamani baga haino gundi rok mutiro ta umi monai tamsaka nang maya nong phano baksa borok naisile jago naisile sab naisila na tongsanno bisal blog saka saimano boy saimano no umi tamsaka gundi ha gundian ingkose naika se pro gundi ongnasa boso acting ro kahama ke khlai boi
Gos doron je par koriyo phle bongni kem khai Bishal ni kumui ni kem khai. Ang dum sara thangang kang nono ring nai do. Nung angko sindum sara ko je borok na ang nono phunung nai o borok no nongkha pura khairok nai nung mar kheno khairok nai ang se maka jak. Dum sara thangkang nono ring hon nai. Umi munai SK Tiprasa bufrun chimuna rok hamjak laika koi mas rok ongkha umi. Bishal mune tamsaka khana ke leng nai ang tei bandal thangaise tei bo bisrangkon stoi takar jala tei khe nogo thangna takar jala tei di nung thanai ba nung ko baita thang baita thang tei bandalo habinai oro o jaga bodang kotong जोंखाय खानाग्रा बिशाल आं वाइसाप्रो गरजियो गारि रिजार्भ फाइमा हंका आं हंका आनोखा ड्राइवर बियांग टिटो बिजिगिरिनि ड्राइवर गारो ड्राइवर उनको टिटोबो अम्पिटे खेती फै yang tele morate kampite खेती फै आना अम्पिटे के yang ga उदयपुर टे खेती फै ओटा बिशाल Jadi berasa angshili apa ha sakade kisa eske do noro kono bofron semung lap ngai sakade bichal blog tam jaga live phayo kebo ke buruini mong nai phayo kebo ke jalani mong bai nai sileka abonada nung ongo to thangmaya do ijang amar ongo to ita mingka ma ompite thangmaya dino bishal ompite thangma ble natni nare performance tongo bo ongkora tong mona sadi bata mo SK bui permission di tongkha umi monai nang sairi dini khokti se khana mo songo SK ni khoktui SK bisi balogya khopai bisi balogya mane koi din do sapta na mas bisa balog se kam tongo hunke boy ayongo da kokore thangmano gota bisal monai nung thiasa ta omo haike samung khlai thangnai kisa saga dido nung bai khe pohota duijon ka pyar kiya to dharna kiya sairi di SK ha abono ta mom buri haike lasi jagi tongti kho SK angko umi to ano first bairingo hingke umi to ani mona singke bini busa hingke nung ano boy juk se kalai sina tinini simongke do SK boy juk siring dana boy juk daring deor makok bai na boy juk ta hina boy juk ring de sairi gati SK Tiprasa sairi diba hingke bisal saga dikisa SK ani dol se biya
Mane bai do jespa nang khata ya sari kati mane ha hanjo bisa belum boy ani langma jesuk tongsak asake na khai thangnai boy gam koksi khaidi ama haike tei bo nung hai tei pohor haike ama haike tei bo ungna nang khota tabo khe norok khorang no sukho se mane je ang nung manta saijung guri mani haino hajalma rogo thangmani mane norok dui jona no nukkota hingke tei bo ama haike norok haike ongkhono nango tei bo bui norok haike samung khainani nango aske tei basa bini sai swkang ang bono nugo aske tei basa bini sai swkang ang bono nugo bujili ang aske tei basa bini sai swkang bono nugo umi mane ha mane kha যদি hamjagui soise hamjaglai tong hingke ba ano to boy jekse ma songnai kisa respai rok ridi buphor se hamjak amtorok sadita যদি hamjagui tongo hingke ba hamjaya dol hingke to kono kogya hamjago de haibano hamjaglai dita dolong tong tui no hamjago ma o thang dita mane biye ani kopal bisal ke bahagyo jani saiman tiro the biye phano kokoroi biye phano kokoroi haibano kaham sibile eske bo salak ma bisal monse ta monayo kotal haike lasi jagoi tongkha sanai ke sairiya abon sadiba eske ta mam ke lasi tete kiriti ting tong bole dol hingsi saya ko dol ya biye angko umi mona simse sa biye ani kopal hani dong angko eskele kun phan sa bini bukhau kisa tongo godbot gami mone tang sa sadini ne love story sabon love story sanai sa mana eske na dasa eskele ta mongkhu sayo chupchap dati sakalai didi khana musungkha ang hormuktri thanglak monai umi bai bisal ta maba kaisa o waisa kaisa hamjago waisa kaisa hamjagya suitongo sanai bo pura ko khaide phaina paragraph phai ke mes comment la porna ready tong do khorang dak sanamoi tamjani kheba siro horono mane che ha hane dati sidi bisal mana ke biang thanga sa tam tokhono sikle be yada paragraph ungna khable eske nene je bukhani musulman sairi diano tabok tini asite prasam sa angse bono naitugui phayo waiti elbio bai haida ang si bono naitugui phayo waiti elbio ba haida kuno confuse ang bokhor kharap sa hakubino bisal monai tam sagaragena boy nung ko porse khanai borok ni story khana ke abono tabo kisa ko eske samani baino bokhor kisa tam jani haisang thangkang kuno pala malia bokhor sokor jagui tongha tamo masaka haisao waisaka haisao pura umi mane ha monoyo narokoni salak sa saitong hana no bisal mane je samana mane thik tong hana tam thike thik sadinin baino se pandarogo ringjangna ma ringjangna kirjaga da haike saitong bisal manale ঠিক saimanat kintu ang bonole pura angkokha mane saiman suka bola saimano
bini kahini rok tamke mo khrap jake saiman abo nang miya fru mokri phaijak ta hingke mose bo eskela ni LB waichipno phaya umi monole daily no phayo daily no phayo umi monela hani saisung phana net hamya pona no comment khai tong phaijao abang bono belai ke hamjago ani kono umi monai na monai asal hangjao pura pura saisung rok phono phaitongo eskela waichipno phaya miya furle ta khemo engko umi monai bai tui phaijaka hingke ba tinike je bisal monai samani be mili thangkata bisal blogs tam saka monai ang sake lasi jaknai ta borok kunui ni story umi monai saka bisal no ba boi saise sio haise mane tam saka boje samani se abono asate basa bo saise maya ang bono jajago hinui haida mukha bising ko chajagoi tong hota mane salaya kota haida ngata mukha bisal ke saiman sanor haina anan bandi ona eskati prasabai umi monai misal monai tamsaka boi sayake angke bahai sinai ba ang motai deba abonota boi sakanata bisa belum asate prasa ha abonota borok ni bahai borok tilang po bui ni bahai ko khum ni bahai keno bor tilang khana ya dam hayong khata bui nora khamjak lai mane bui mo sitika ang sigang kang tabo tai khoroksana saka hingke tabo bisal saimanga bisal ano saka hingke ang tai khoroksa no sanai tai khoroksana LB phano nor kore no kha ang sairi sine borok ne hamjala haiga haike mang no hongong thangsenai tai eri thangsenai tai musang hamjak lati kupui no norok jodi hamjak laya ko hingke ba hamjak lai ti umi bai tai SK monai norok ni na ani monai ani LB ni monai hingke nora hamjak lai ti jodi hamjaya ko hingke hamjak lai ti hamjak lai mo hingke to kaham ko जों जत जे LB खायनो जत YouTube channel ni borok जत no invite khlaidi oro malailai ta jot no group kasiki noroni panda wa este pasa ha mone umi mone tam saka tai busadi bisal mone saka ano jotto information dinai gobbang ma tongo pha nono joto ri payo este pasa ta sasiti ongkhabai mone tam saka amti abai tam saka bui ka hambo sanai hamya bo sanai bisal mone saka topic of boy bisal mone saka nangma kok se salai ma sawo obo nangmani kok no kaisa chalabi bore kaisa kaise nokong khanani hamjalaise nokong khanani hingke amta ngete tam kok sanasa borok to gosiliya hingke te paikha titam sanasa jeforo panda aforo saiman sina aboro jotono invite khlai di sono kok hingke bisal bai bufuro malai ne umi bisal bai rok malai khaja SK bai to bisal malai laija hingke ang to bisal bai waisa malai ni deo bisal monai ang nogo phaika hingke malai nai nongbai tai ro kisa comment khai debo tai 5 jon tong mankhe tai 4 jon ang thanga 6 jon phai thangka umi monai sajak sana waisa pro ang borok ringi tu bunai do hininai hingke tu khatai skena tai rokhe kisa comment khai debo mai de saka bisal tamoi borok mai masakho nong je jaga thangnai o jaga tamoi borok mai masakha bisal ang joto bai no malayo boy hinaka malai dido malai ang malai nai nang jeske phono mono rogo malai ono ta ai kaisi nogo phono invite khaini da
Jinparago ang thangkanin bekhainan no kaisa nogo to na hanai nung maide sakasani bisal nung baisat khaina hanise baireo phayo boy do hamba koi belai belai kena hambai maide saka salai kisa koi mairok de saka hingke umi monai beyang thangoso umi monai tei SK monai nato ta jolai dito ang samani kisa sengra rok thangni rok bengai mani rok ta sarita ta jolai dita bisa boring ongmani bagoi nung saisung bisal nung saisung da thangora bisal nung saisung de thangkoi o jaga ko nung saisung de na nini loge aro borok masa suk tongo Bangladesh border hingke kasal ma sibile SK beyang thangoso tamo kitsa mane SK bo salia umi bo salia bla kono phano jolai khasa umi monai ang je samani bisal monai so maisa khaboi hina tamo maisa khala nung je thamani jaga ta hingka tama jat aro Tripura deina tama nung je tabuk thangmani nogo bisal monai so SK umi sori na katito ta borok kuno nei comment khailia sa umi monai te SK monai SK te para tongo bai hingke tamo comment khaisa umi monai kheta mung khasa jolai jagai ta kapoi de tongkha tamo bisal blog so 12 jon tongo staff boy nung thamani para Tripura para dina ta para ro na kuli para kuli rok bo tongo hinana yango orang ta nung thamani jaga parani para go Tripura de bang na oino jar bang na wanji 12 jon tongo staff umi monai tamung tongkho umi monai de jolai jaka kisa SK umi no kisa sagadi umi monai na bo comment rok khailia ang kiri jaka borok jan thang bo jolai jagai tongkha no bisal monai tam saga Tripura mangse boy aro Acharji SP school Magrum Kamipara SK ko umi monai no kisa sadi comment no khaidi hini kisa jolai jakhana bo jebo kuno ongya bai bochu jolai jakha bono kisa sagadi bono bengayo hinanai Bisal blog samsaka ang saya rok sama tongkhe nakadi do SK tam saya sana ma kesa jokes khema rok no tam saya yang na bamo koksi tara bose hana hamza go himani kisa amtro samani boda hamza gang khabla hana sengra samarok boda jolene ba unko SK bo jolia umi bo jolia hana sengra samarok tam jolena sa boy nungle maisa khade de bisal maisa kha este prosa atia bisal hana sengra khlailai manse do umi ta jole di kisa monai nene bayongane kisa jokes khai kana na ngate SK na ba ta jole di bisal bayno ma jadang maisa kha Sama ta moi bai sakha ba ingo bai khaklo bai wak bahan dara sumoi rohmani basi songta hingkai aro moi pharai bathai berambuti dine mane moi borok songjakta moi pharai bathai umile tam comment khailiyo beng thangka SK kisa comment khaidini sale ang wana khabono comment khai umi monai please comment khai ke kisa beri nai thok beri kaham thokna moile thok jaka moi pharai katal ani ang moi pharai kai mani do ang agi no tang pokit sapna moi ro kai sia season dong mo sia or phaine moi kai nai moi asai jakhang ke ang bosok moi thai dong ani moi pharai thai dong ka ma
umi monai bai hini tamoni ngano joli khata sagadi umi monai comment khaya haino balogui tongkhano. Joliya habai da joliya hingke kaham kok ham bido nang joliya hin saman bagai bisan bulasa boy nini college bufuru se payo hingkamang ani class 18 payo 2018 o. Umi monai tam khaitong tabu. Haha boy same to same. Nung moda 18 pai. Nung moda 18 pai bisal. Umi monai sa haino tongo bai. Koite rogo thunai monai. Bisal bulasa 2018 no payo. Nangkha bayre khlai phayo na Bangalore hini saman waisa puro moito tongo. Bisa bulasa Bangalore MS Raima Medical College Bangkok se 18 Norke sakri mane jatta porimane bahsungke sakri mane jat pura bo porimalia waise eskete prasa nursing da khai bisal no bonars no tawo job bonars khlai tongpo go bisal monaile bisal nursing no khayo Bangkok na nursing khlai gangke sakri mano dakino ani baini busa jogbo nurse khlai phaijak bulai nursing khlai phaine tawo sakri makha nursing sakri porikha roi pass porikha roi mangkha tabo. Bisal bulasa ka ani insta o thangke jato sine ni insta ni bumung o mahai de bisal do oke kaham hintiro angko eskete bulasa oke kaham jatro kaham no khlai ke sakiri mano datina porikha rina ni bosu to sungha ni porikha songta ngata biere pasumi khai MA khlai mala wa che double MA pass ang tong pika ta jaga bisal bulasa ani channel link rijak tongo ako thangai nayano nini insta oro vlog khayano umi monai khe buyang thangkasa umi monai comment o khaidi monai naithokti cutie eskete prasa haha abona umi no sadi eske deo monai eske ko umi monai no sadi anta joli dikhine bon haine hamjagoi se cheklai godo norok duijon no hamjak bisal kebse kiri khabla ani albiya tabo kisa comment khaila sabutang eske jang khana mula
Umi no biringin hadi kisah eske. Kisah komen kayak gitu narok tinjona. Tuisa. Bisal lok thangka da. Bisal manai. Nini nistago thangka ang follow kainan ce bisal. Tini onek tongthokjak ang khana nogo thangnai hini. Abon ta kisah jan nogo hingko mayu Bangladesh botar oro de ani babu Bangladesh botar thangjago waisa puro rugi naijak na bagoi. Banglani Bangladesh border nugjak bisal ang mane Bangladesh thangnai bridge tongya diba border bridge obo nukha ani bwsai bo video khaioi to bo oro Bangladesh border o sabruma kalai phoga sabrum PSO kalai phoga duty bai hangka bere jalai mani oro video tubui phono paijak an bisal manai saka ma saisung kosto ungoi tongkha na tabo nogo bo saisung da tabo nini mano ador khaidi mar kheno bisal bomarong no mat khemaya jadi de hamjak di ske care khaidi nini mama no angba ani mano brong ke hamjak ang ani mano ani ma basuk sungno basu ke basuk ma sungno care khayo kheno bisal manai tongjago ani koi hingke Agartala bo bara hingke bo saisung ma tongkha ta hingke nung nogo thangka hingke nini ma bai norok khongrok nungnai ta na hingke nungbo to yang se bisi baire sima thangmani hingke ba bo saisung ma sima tongo na. SK bai umi bo comment khaidi please bisal bai kok sadi kisa bisal tongsa ani insta o tongo ani koi te ma joto nuknai do ang nainai do nini marong nago ang nini LBO nini bahano no nukha bele ekbar nini LBO ang comment o khaija furu nini koi no nung ringoi ro phonok mani balang titi tamjani hine bomong balang hinai samani ang bom khoi rijaka bijong kole SK bai umi biang ko makasa bisimajate ang tama khai nung sai mannai insta do gen ang nainai tini nainai ani LB rok pai hangke thangai naisinite ang Misalnya tongsa Instagram na kita ano kaham ke sini na boy do nainai ano na fast YouTube na jani ne 3 ke ongpogo subs ongpogo 3 ke subscribe pogo nukjak do nung lengja ke kaipeng tamjani kaipeng kamo binaro thangmani haboni nukjak fast to bising Instagram umi mona biang thangkasa SK mona biang thangkasa
Instagram nakitego ano kahang sini bisa mantan sa photo no ke sinai no ang tamo rokai wana nai no do ako nai nai mana nai dah Instagram mo thango kaham ke tini na ane Instagram emana ke blog mo thango nai tesang kata sa khuje ko asa kholok ma khung kholok manai sini tei khoroksa sabo comment khalai da kisa umi munai dang hana sk dang hana tei kubuni borok dang kisa bisal manai tamsako haino nai tongo ta borok khe sabo no chaya sa sabo kaham sa nayo phlai borok abono ta arino wngkhana ano phainai comment rok phainai sidra comment rok khai thangpaio DS pa DS ni jerokom thango comment khaiyo bo kok sidra ano hai kise comment rok khlai thangpaio kok sidra ro borno borok khaisa comment sidra rok ma sidu barajak borok rok khe mamno na kisa phai nai thangpaio mane sawaro tamro salai mrok nai thangpaio tabo bisa malasang ang tongkhe thangui paio omo hai borok rok non kiri jago ta nangbo khe hinjago hangkha non khe lasi jago ta borok nong tongkha kok hamya rok sanani lasi jago bele umi bai eskele thangpai kha borok joli khana no tamoi bai maisa khala bisal nongoro tamoi bai masa kha bisal koitao thunai koitao 11:30 ta baje ho bisal nung tamoi bai maisa kha o jaga ko Maja khaklo bai tok bahan songjak tei laifang kotak milok dalo pa ninsumi kathok bole thik ke moi bo kabangma milok dalo rok masiya dukha amo anike khaklo bai tok bahan do wak bahan anike laifang kotor rok lekora laifang lai tongo bolong laifang thanglai mane ang bai sana jang milok dalo rok masiya balokha
Bisa vlog umi babai koronari आंनि आर'जै बिसोर थांसादा आंलाय माइमुइ संना रोंगौ बिसोर umi babai koronari आंनि आर'जै बिसोर umi oi bai Biang rekam baikku, ang tahu setes sopai siu. Umi munai.